Thoj, nyob zoo os Tsheej Muas, thaum koj pom dheev kuv koj xav li cas xwb? Thaum koj pom dheev kuv ntshe koj tawv plhaw los yog koj ntshav siab heev pob? Kuv saib koj ntshav siab heev lawm yog lawm. Txhob ntshav siab thiab no mog tij. Yus ho yog tus niag tij laug thiab ces txawm cov me kwv me nyuam yaus tsis paub tab paub cai no, niag laib plaub liab plaub daj plaub ntev ntev no kuv tig koj saib yom. Koj pom cov niag plaub liab plaub ntev ntev na, txawm tau hais li cas lawm los nws yeej tsis paub hais qhov siab qhov qis de. Ho xav tuaj nrog koj tus ua hlob Tsheej Muas los yog tij Tsheej Muas tsham me ntsis los yog tawm tsam me ntsis no na. Qhov tawm tsam no mas tawm tsam txog ntawm qhov koj hais tsis muaj tseeb na Tsheej Muas, koj puas paub? Koj tus Tsheej Muas ntawm koj na, lus koj hais tsis tseem ceeb na, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tso zis ua hauv los ua tod mas yog peb tso zis peb ua tod, koj tso zis koj ywg ceg ris ua hauv, ua chij los ua ib yam poj niam los, es koj hais lus cas tsis muaj tseeb li. Koj hais tias, hais rau cov Hmoob Meskas hais tias kom kuv, ho sis kom muaj leej twg tuaj hais li cas rau koj los koj txhob tawm los tawm tsam ntxiv los. Cov Hmoob Meskas lawv hais li rau koj thiab koj hais li rau lawv. Koj hais ces koj hais li rau cov Hmoob Meskas lawv tau hnov lawm thiab yom. Ces koj thiaj hais tias tiam sis mas Coos Vaj mas wb yuav tsum tawm, wb ob niam txiv yuav tsum, wb ib niam txiv yuav tsum tawm tsam xwb vim yog wb tau pab nws yav tag dhau los lawm. Kuv xav paub tias yav tag los neb tau pab rau kuv tau noj thiab tau saj lawm yog dab tsi Tsheej Muas? Nws puas yog nyiaj? Koj hais tias yog nyiaj no ne, mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej mloog zoo zoo kuv piav tso na, ua ntej kuv yuav cem tus me Tsheej Muas dev no mas thiaj li muaj cai os. Yog kuv tsis piav yog kuv cia li plib plib plob plob li nthi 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 thaj thaj rau rau di di rau rau cia li khob tog xyoob tog ntoo ces tej zaum nej yuav tsis paub hais tias yog tog twg rau tog twg tej zaum kuv yuav vwm thiab los. Ho txawm li ntawd los tsis ua cas. Nyob rau xyoo 2017 yog lub ib hlis ntuj, yog peb lub teb chaws ntawm no yog teb chaws Nyab Laj mas yog lub tsiab Nyab Laj. Xyoo ko kuv hnub nyoog muaj 17 xyoo, mas xyoo ko mas kuv tab tom los ua ib tug me nyuam tub dab dab tuag na. Mas thaum ntawd mas ntsej muag mas ua pob khaws na los ces Tsheej Muas ho caw txog thiab lauj. Qhov Tsheej Muas caw txog no mas tsis yog vim li cas, Tsheej Muas tuaj pom kuv, Tsheej Muas nyiam kuv lub suab mus ua lom zem no na. Mas qhov ntawd mas kuj zoo siab thiab, qhov ntawd mas ua tsaug thiab os. Qhov ntawd mas yeej ua tsaug thiab, muaj Tsheej Muas caw thiab. Qhov ntawd na, ces kuv nyob nyob ces txawm muaj ib hnub na, ces txawm muaj kuv tus npawg phooj ywg hu ua tias Txoov Muas, xeem Muas nyob rau Zos Mab, yog kuv tus phooj ywg zoo tshaj, txawm nqa ib tsab ntawv tuaj dhia tuaj rau kuv hais tias, o, koj yog muaj ib tug tij laug nyob nram zos Noog Taub nram Noog Kauv, tsis yog nram Pheej Kaj, nram zos Noog Taub Pheej Kaj, Phiaj Kaj nram ko muaj ib tsab ntawv tuaj rau koj. Ces kuv, o, tsab ntawv tsi na? Tsab ntawv caw kom koj mus hu nkauj thiab koj mus haus cawv ntawm nws tus kwv rooj tshoob no ces kuv xav kuv yuav ua. Thaum ntawd ces tsis tau muaj neeg caw yus mus hu nkauj dua. Muaj lawm thiab tab sis mas lawv tuaj tos yus ntawm tsev xwb tsis tau muaj ntawv caw los ces kuv ces ua txawv txawv ne, ces kuv tseem ruam ruam kuv xav cav ua vaj ua viag thiab los mas. Ces kuv ces o, leej twg ne cas sau ntawv ne? Ces kuv tus npawg Txoov tias, kuv mam nyeem koj mloog na, koj tsis paub ntawv na. Hais li rau kuv ces nws nyeem nyeem rau kuv tag ces yog nkawd tus kwv hu ua Rau no na yom. Nkawd tus kwv hu ua Rau no rooj tshoob no tsis yog Tsheej Muas rooj thaum ntawd na. Ces kuv mam li nkag siab tias o, yog nkawd tus kwv xwb sas es tus tij laug no kuv kuj tau paub nws dua no ces npawg Txoov Muas na, npawg Txoov Muas tias koj paub lawm, neb yeej sib ntsib lawm, nws hais tias kom koj cia li hu xov tooj mus nrog nws tham xwb xwb no, txawm koj mus thiab tsis mus los kom koj hu xov tooj nrog nws tham no ces thaum ntawd ces kuv tias twb tsis muaj xov tooj li no ces npawg Txoov tias o, nws tus xov tooj twb nyob ntawm ib sab ntawm no, twb sau ntawm no ces thaum ntawd no Tsheej Muas sau kiag Tsheej Muas tus xov tooj rau ntawm uas ib phab ntawv caw ntawd na ces kuv sau kiag mus ces kuv tias nyob zoo, tsis tau paub kuv ces nws tias koj leej twg ne? Kuv hu ua Coo no nyob pem ko mab pem no. O, koj yog kwv Choo los? Thaum ntawd ces Tsheej Muas twb hais tsis meej kuv lub npe li, koj yog kwv Choo Vaj puas yog? Yog. Ces kuv kuj teb lawm xwb. Ces kuv tias muaj dab tsi os? Li ob peb hnub tom ntej no na yuav txog kuv tus kwv thiab niam ntxawm rooj tshoob mas kuv xav caw koj tus ua kwv tuaj koom rooj tshoob no na. Ces kuv tias o, kuv xav na, vim kuv tsis tshua muaj nyiaj ces kuv tias o, yog li no mas lawv cov nram ko mas ntshe yus tsis muaj nyiaj txhob mus tsis phim luag. Kuv tias o, xyov tuaj puas tau thiab tiag. Ces Tsheej Muas yeej paub ces Tsheej Muas xav tias tsam kuv hais txog Nyiaj no ces Tsheej Muas tias, Nyiaj tso tsheb mas txhob txhawj li na, txhob txhawj li na, no na. Ces Tsheej Muas wb ces sib paub lawm li ntawd. Ces dhau ob peb hnub ces kuv xav tias dag xwb no ces Tsheej Muas ntshai tsam kuv tsis mus thiab ces yuav ti ces Tsheej Muas hu maiv tuaj rau npawg Txoov lauj, kom npawg Txoov tuaj tos kuv no lauj. Os, tsis yog, hu maiv rau kuv na, hu maiv rau kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, thaum ntawd ces kuv nyuam qhuav hlob xwb ces nkawd ntshai kom tsam kuv mus deb ces ho muaj neeg phem thiab no ces nkawd tsis tshua kheev kuv mus ces kuv muaj ntsis ua yuav mus kuj tsis mus ces Tsheej Muas hu maiv tuaj hais kuv na, tias kuv cia li mus xwb, kuv thiaj mus. Ces kuv mus na, ces kuv thiaj mus ces Txoov Muas tuaj tos kuv na, ces Txoov Muas yog kuv tus phooj ywg ces Txoov Muas paub zoo hais tias kuv yuav mus nrad ces Txoov Muas mus tsheb ib leeg xwb ces Txoov Muas thiaj tuaj tos kuv. Ces Txoov Muas thiaj tuaj tos kuv ces Txoov Muas wb caij thaum ntawd mas wb caij npawg Txoov lub tsheb mas o yog, thaum ntawd wb caij npawg Txoov lub tsheb mus mas wb mam mus qeeb qeeb xwb ces wb mus thaum 12 teev na ces wb mus txog nram Xoov Mas no twb yog 3 teev lawm, twb yog 3 sij hawm lawm na, twb txog rau 3 sij tsaus ntuj lawm ces wb mam mus ncig. Tus npawg Tshaj Koob thiab npawg Txoov peb mus ncig ib pliag nram Xoov Mas no ko ces peb mam li mus, ces peb mam li yuav npaj yuav mus pem Tsheej Muas ces Tsheej Muas hmoov zoo thiab ces Tsheej Muas thiab tus hu ua Txoov no thiab mas Tsheej Muas muaj ib tug tij laug hu ua Txoov no kuj yog xeem Muas ib yam li kuv tus phooj ywg Txoov Muas thiab. Ces ob niag tua mas ob niag tsis yog tua tos peb, ob niag tua thauj lub niag luas tuaj rau peb qw thiab lub niag sam thiaj na, lub niag tsev tshoob na. Peb Hmoob hais tias lub niag tsev tshoob, lub niag tsev nkauj nyab nraug vauv ntawm ko na, es lub niag tsev zoo zoo nkauj ntawm ko na, tuaj thauj rau peb ua lom zem na. Ces nkawd tuaj thauj ces nkawd mam li tias, o, yog li ces tab tom peb tuaj ncaj ces peb mus ua ke ntag. Peb thiaj pais pem Tsheej Muas tsev os. Mas thaum peb mus ntawm Tsheej Muas tsev mas ncho ncho pa mas kuv lub ntsej muag no tsis yog coos vaj kiag lauj. Thaum ntawd ko na tsis yog coos vaj kiag mas paug paug mas tsis txawv cov niag neeg tuag kiag ntawd los hais kiag ntawd los. Mas paug paug mas kuv txaj txaj muag mas kuv peev xwm txaj txaj muag mas kuv kuj cia mus nyob ib tug nyo nrig pem Tsheej Muas tsev. Ho kuv hnav lub tsho tawv dub na, tuaj lub tsho dawb hauv qab, lub tsho dawb nyob hauv qab, lub tsho tawv dub nyob saum toj, lub tsho tawv dub, hais lus Nyab Laj tias auv zaj no na, ho peb Hmoob tias tsho tawv dub na, tsho tawv dub ci ci na. Kuv hnav lub ntawd thiab kuv rau ib nkawm kho ntaub liab liab na, tsis yog, nkawm kho ntaub dub dub na, yuam kev na, nkawm kho ntaub dub dub. Ces kuv rau nkawm kho ntaub dub dub ces o yog cia los hloov los ua nkawm kho ntaub daj lauj. Ces peb mus nyob txog pem ko lauj, ces hmo ko ntag lawm peb noj me ntsis hmo xwb os, tshaib tshaib plab ces peb noj me ntsis hmo ces Tsheej Muas na, Tsheej Muas niam tias Tsheej Muas pub ib diav mov rau kuv qhov ncauj, Tsheej Muas ntshai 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 hais tias kuv xuas tau deem, kuv xuas tau teem, kuv yuav xuas mov tab sis mas ncaj nqaij, kuv yuav xuas nqaij tab sis mas ncaj kua zaub, kuv niam tau xuas ib teg ntawd cas. Tsheej Muas cav tias Tsheej Muas mas teem nqaij puv nkaus kuv lub ntim es kuv niam noj tsis tag. Ho cav niam hais tias kuv tus ntawm no xuas li ntawd mas ncaj tais zaub tais kua tsis raws siab xav mas Tsheej Muas daus rau kuv haus tib si dev nag qau xwb no, hais kiag ncaj qha. No tsis muaj na. Phooj ywg Txoov Muas thiab tus phooj ywg hu ua Tshaj Koob no yog Tsheej Muas ib tug npawg uas nyob pem peb no, kuv muab hu ua txiv ntxawm no lawm. Kuv muab Txoov Muas, kuv tus npawg Txoov Muas hu npawg no ces tus ntawd yog Txoov Muas muab hu lawm txiv ntxawm ces kuv hu txiv ntxawm lawm thiab na. Ces tus ntawd thiab Txoov Muas nkawd yog ob tug saib xyuas kuv xwb na, nkawd yog ob tug saib xyuas kuv zoo tshaj plaws li. Nkawd ntshai tsam muaj neeg phem ua cas rau kuv, muaj nkawd saib kuv xwb na. Tsis muaj koj tus Tsheej Muas ntawm koj los saib kuv li na. Koj tsuas paub qhov tias noj hmo tag ces peb mus sim hu nkauj tom ko, kuv nco tau koj lo lus, peb mus sim hu nkauj tom lub luas tom ko saib puas zoo. Neb ob tug kwv tuaj txog lawm mus sim. Thaum ntawd mas koj twb tsis tau paub tias Txoov Muas txawj hu nkauj no ces kuv thiaj qhia rau koj tias Txoov Muas txawj hu nkauj no ces koj thiaj coj Txoov Muas peb mus sim. Ces peb mus sim ces me ntsis ces kuv kuj tsis txaus siab hais tias qhov kuv tsis txaus siab no mas vim yog no no kuv na, no no kuv ces kuv xav mus tham hluas nkauj no na thiab no mas. Ces kuv xav mus tham hluas nkauj. Ces thaum kuv mus ces kuv thiaj tias, Ub, tsis paub leej twg li. Kuv thiaj kom Tsheej Muas coj Txoov Muas peb mus yos ua si. Ces mus yos tau ib tug hluas nkauj ntawd thiab ntag lauj, tham lawm thiab ntag ces Tsheej Muas khiav los tsev lawm na. Thaum ntawd mas tseem hu tij laug Tsheej Muas no tab sis tam sim no hu Tsheej Muas no xwb na, tsis yog hu niag Theeb no. Thaum ntawd lub niag npe ua niag Theeb no tab sis mas nim no tis npe ua YouTube es no, nws lub niag npe hu Theeb no dab dab tuag ces nws tsis nyiam ces nws muab tis Tsheej Muas no xwb tsis nco qab los cov phooj ywg, hu niag Theeb Muas no thaum ntawd. Ces niag Theeb Muas ntawm ko khiav los tsev los, niag Tsheej Muas ntawm ko na. Ces ib ce wb mam los ces wb los txog ces lawv cov yij laus lawv pw ib nrab tom no tij laug Raus lawv tsev no, tom Tsheej Muas pog thiab yawg lawv tsev lawm ho ib co los pw tom Tsheej Muas tsev ces peb los pw ces thaum ntawd pluag li pluag na, cav niam tias pab nyiaj rau kuv. Pam twb tsis muaj rau peb vov mas no no mas kuv xav tias kuv txeeb tuaj hauv lub nrab tiam sis mas tuaj ua qhua xwb, ces ua siab tiv kom kaj ntug lauj no ces kuv thiaj tiv kaj ntug na. Ces no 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 ces ib hmos tag kis ces kuv tshaib tshaib plab heev os Tsheej Muas, koj puas nco qab? Ces xav tias taij mus noj fawm tab sis mas txaj txaj muag rau nej, koj niam tau pub kuv noj kuv haus cas xav tias taij mus noj fawm. Kuv xav kom kuv tus phooj ywg Txoov Muas coj wb mus noj fawm, nyiaj kuv yeej npaj tau lawm, coj wb mus noj fawm tab sis mas txaj txaj muag li, tsam nej ho paub tias wb tshaib plab thiab npog npog nej lub qe lwj liam thiab. Ces ua li cas kuj tsis tau ces kuv cia ua txwj hais rau kuv npawg Npawg tias, Au npawg, lawv cov npeev ntawm ko loj heev, zoo li lawv lub tsheb mus muag npeev tuaj txog pem, qw qw ua pem sub, koj mus yuav los seb. Ces thiaj mus yuav tau ob lub npeev no rau peb noj ces thaum ntawd kuv tshaib plab tshaj plaws na, kuv tshaib plab mas koj twb tsis tau pub mov kuv noj na. Ces peb twb tsis tau noj tshais peb noj me ntsis, npawg Txoov yuav tau pob npeev, ob lub npeev ob lub ncuav qab zib ntawm ko na rau peb noj na, rau npawg Txoov noj txom ncauj kom tuav tau plab tshaib na. Npawg Txoov mas xyov tias kuv tshaib tab sis kuv mas tshaib heev na. Vim yog mov, kuv txaj txaj muag kuv tsis pom kev ces kuv kuj noj tsawg tsawg xwb, ib ntig xwb. Tsis muaj neeg daus rau yus noj ces nej daus tau ib ntig, npawg Txoov daus tau ib ntig xwb kuv kuj txaj txaj muag muab lub ntim cev los rau npawg Txoov hais rau kuv noj ntxiv lawm. Ces kuv thiaj li noj ib ntig xwb ces thiaj tshaib kuv plab na. Ces tag kis peb noj me ntsis npeev ces peb thiaj mus, ces koj thiaj kom peb mus tom koj tus niam pog thiab txiv yawg tom tij laug Rau lawv rooj tshoob rooj kos tom ko los. Ces peb mus txog tom ko na yom. Thaum peb mus txog tom ko na, ces kuv tshaib plab heev ces peb mus zaum rau ntawm lub niag qhov rooj uas yuav nkag mus rau lub tsev noj tshoob haus kos hauv ko na, ntawm lub koom no mas peb Nyab Laj hais ntawm lub koom os. Ntawm peb Hmoob Nyab Laj lo lus Nyab Laj siv na. Ces peb mus nkag rau hauv, ces thaum peb mus nkag rau hauv na, ces lawv noj pab noob hlis ua nroo ntws ces lawv saib kuv pheej tsis noj ces lawv tsis tau paub tias kuv tsis pom kev ces lawv saib kuv pheej tsis noj ces lawv tias, Kwv, yog koj pheej tsis noj los twb tsis muaj leej twg, koj twb nyob kiag ntawd na, koj twb tsis muaj cuab kav tsuab ib tes paj noob hlis rau kuv noj, hais kiag ncaj qha, koj twb zaum kiag ntawd na. Koj twb tsis muaj cuab kav tsuab ib tes paj noob hlis rau kuv noj txom ncauj na. Txoov Muas xav xav tias Txoov Muas thiaj li tshuab ib tes paj noob hlis tias noj cov khoom no txom ncauj kwv rau kuv na, ces kuv thiaj noj me ntsis ob lub ntawm ko xwb na. Noj ob lub me ntsis ntawm ko ces kuv thiaj hais rau npawg Txoov Muas tias, Au koj yawg, wb tuaj ntawm no wb tuaj hu nkauj tab sis mas kuv tau tau khaub thuas li, kuv lub qa tsis zoo thiab wb caij tsheb tuaj yuav tias cov kuv cia cav qaug qaug tsheb thiab no, mas kuv lub suab tsis zoo mas ntshe kuv yuav lam hais ib ob zaj ib zaj tej rau niag tij laug nkawd rooj tshoob xwb tso. Tas tias lub ntsej muag yus tuaj xwb lauj, kuv hais tsis tau nkauj li, kuv xav pais pw xwb. Koj twb hnov na, koj twb tsis quav ntsej kuv na, ces koj ntshai ntshai tsam kuv hu tsis, koj twb hnov na, kuv twb hais tias kuv mob mob lawm no tab sis mas koj twb hais tias kom siab loj, ces kuv twb siab loj tau na. Ces koj cia tias, Au, yog li koj noj dab tsi koj thiaj hum? Kuv xav xav ces kuv txaj txaj muag kuv tias, Au, kuv lub qa no noj dab tsi tsis hum li os no ces npawg Txoov tias kom koj mus nqa ib qho qaub rau kuv noj na, koj mus nqa qaub mas cov phooj ywg na, qaub mas thaum Tsheej Muas mus nqa qaub mas nws tsis yog qaub hais tias nws tsis yog cov qaub peb Hmoob ua, nws tsis yog cov niag qaub, cov niag paj tsawb qaub los yog maum kuab qaub ua ib phaj phaj ntawd, nws yog lub niag txiv kab ntxwv tab sis mas tsis yog ib lub thiab ib yam xwb, ib txauj xwb, ib txauj me me lub tus ntiv tes no xwb na. Ces Txoov Muas nqa los rau kuv noj txauj txiv ntawm no koj thiaj li hu tau nkauj zoo thiab koj lub suab thiaj tsis txhawv qa. Ces kuv noj tas ces kuv lub suab haj yam txhawv qa lawm lauj. Ces kuv lub suab haj yam txhawv qa lawm, kuv yeej txhawv txhawv qa ces kuv noj kiag lub suab, noj kiag qhov ntawd tag ces haj txhawv qa ces kuv mus hu tsis tau nkauj li lauj. Thaum ntawd na, kuv siv zog tshaj plaws lawm thaum ntawd na, siv zog pab tshaj plaws tab sis kuv kuj hu tsis tau zoo li lawm, hais tias ncaj ncaj na. Mas thaum ntawd mas tsis yog kuv hu tsis tau zoo, kuv lub suab piam lawm xwb. Ces dhau qhov ntawd los mus na yom, dhau qhov ntawd los mus, tsis yog, kuv hnov qab lawm na, qhov thaum puag ta qub qab thaum peb yuav mus rau tom Txoov Muas, Tsheej Muas rooj tshoob rooj kos, tus kwv rooj tshoob rooj kos na, kuv hnov qab qhov ntawd lawm na, kuv rov qab piav me ntsis mus rau tod mam li piav txuas ntxiv mus na. Thaum peb yuav mus tod na yom, mas Tsheej Muas nkawd tias, Txoov Muas, koj puas hnav khaub ncaws? No mas kuv thiaj xav tias ua ib khaub ncaws npawg Txoov twb muaj cov hais tias npawg Txoov puas hnav khaub ncaws. Ces npawg Txoov thiaj tias ua kuv hnav tiag, mas kuv tsis tau paub tias nkawd cov khaub ncaws mas khaub ncaws dab tsi, kuv kuj xav tias ntshe lo lo av nkawd muab rau npawg Txoov hloov xwb, tab sis mas yog ib co khaub ncaws xam koos ib yam li nej lus txawv teb chaws hais na, ho peb Nyab Laj ces hais lus Nyab Laj lawv tias auv ka le no mas, hais tias ris tsho thawj loj no mas, ris tsho daim ka no mas, auv daim ka no mas. Ces npawg Txoov hnav no cas yog cov ntawd. Ces Tsheej Muas txawm hais rau kuv tias kwv, koj mas koj tsis txhob hnav cov no na, koj mas dab tsi hnav twm koj cev koj, mas koj yog neeg txom nyem koj hnav cev koj xwb, koj txhob hnav cov loj loj li koj no na. Mas kuv yeej tsis taij Txoov Muas thiab kuv yeej tsis hais li cas rau Tsheej Muas thiab kuv yeej tsis tu siab na. Qhov ntawd mas kuv muaj li cas kuv yeej hnav li ntawd, kuv yeej tsis lam tu siab tias muab rau Txoov Muas hnav es ho tseg kuv na. Qhov ntawd vim yog Tsheej Muas tsis yog kuv kwv kuv tij, tsis yog kuv phooj kuv ywg, tsis tau txheeb tsis tau ze, qhov twg kuv yeej tsis tu siab os. Ces Kuv saib tias kuv cev no los av dhau hwv lauj, kuv lub tsho mas peev xwm mas daj rhuv, lub tsho dub cia los hloov los ua tsho daj, lub ris dub cia hloov los ua tsho daj, lub nkawm khau ntaub dub cia hloov los ua nkawm khau ntaub daj lawm tas lauj, plaub kuj hloov tas ces kuv cia li, thaum ntawd na, mas niam Tsheej Muas tseem hais tias Tsheej Muas coj kuv mus da dej no tab sis mas qhov tiag tiag na, yeej tsis muaj na. Ces kuv txawm hais rau npawg Txoov tias, o npawg Txoov, kuv los av daj rhuv no xwb, wb ua cas mus tom lawv tom ko na, lawv ces hnav khaub ncaws zoo npliag lees cuag li nom tswv xwb na, es yus es yuav mus dab tsi tom ko na. Ces kuv xav xav ces Txoov Muas kuj tsis pom qab taig tias kom muab khaub ncaws rau kuv hnav, Txoov Muas kuj tsis pom qab taig tias kom los muab nkawd cov khaub ncaws rau kuv hnav no los mas. Ces Txoov Muas tsis pom qab taig thiab ho kuv los kuv kuj tsis taig thiab. Txoov Muas tias yog koj tsis txaj muag hais kom niam tij nkawd muab, kuv tias hu txhob ua li ntawd, luag twb tsis muab, lawv twb muab rau koj los txhob ua li ntawd, yuav yus ntsej muag me ntsis yus muaj cas hnav li ntawd. Ces kuv thiaj hnav na, kuv thiaj hnav kuv cev qub na, kuv thiaj hnav kuv cev qub ces kuv thiaj ua los av dhau ces koj yawg koj mus nrhiav, thaum ntawd lub caij no no li na ces kuv tiv tsis tau dej txias ces kuv tias koj yawg koj mus pab mus nrhiav seb koj pab mus rhaub kom tau ib qho dej sov si, koj pab mus nrhiav kom tau ib qho dej sov seb no mas qhov dej sov ntawm ko mas niam tij Tsheej Muas tau tus rhaub ntawd na, kuv hais ncaj qha na, tau tus rhaub ces npawg Txoov Muas hais tias kom rhaub ib qho dej rau wb ntxuav muag no xwb os, tsis yog hais tias coj los so khaub ncaws los, tab sis mas kuv mas kuv coj los so khaub ncaws xwb, kuv txaj muag mus ua li xwb os. Ces kuv coj los so khaub ncaws los ntawm xub ntiag no mas yog kuv so nraum nrab qaum mas npawg Txoov muab dej tub so kuv lub nrab qaum ua cov hmoov av ntawd kom zeeg mas nrad mas cov av nplaum nplaum thiab mas so mas tsis los li mas so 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 mas wb so wb nqa coj mus so nraim tom Tsheej Muas lub tog tsev sab tod, tsis yog puab kev loj los rov qab sab puab tog tsev sab tod na. Ces wb coj mus so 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 nraim tod ces thaum ntawd na, ces lawv yuav pom xwb ces so tsis tau huv tsis kav kav liam li na, ho kuv cov plaub paug paug ces tsis muaj dej da thiab ces thaum ntawd ces tsis muaj dej da na ces kuv cia li muab phuam so tsuag tsuag ces kuv cov plaub ces rov qab dub nciab xwb os. Thaum ntawd ces peb cia li mus ntawd tos xwb na, ces ho rov qab los piav txog qhov thaum puag ta na. Qhov thaum puag ta peb mus txog tod kuv twb piav lawm ces kuv peb piav rov qab los txog rau ntawm tsev na. Es Tsheej, ces thaum ntawd na, ces peb rov qab los noj hmo tom tsev no ces Tsheej Muas tus kwv mam nqa nyiaj lawv peb qab tuaj. Peb yuav los tsev tab sis mas Tsheej Muas tias thaum ntawd peb thaij tau ib co duab ces Tsheej Muas tias tos Tsheej Muas ua peb cov duab kom tiav tau rau peb tso peb mam los no ces peb tos peb cov duab os. Ces Tsheej Muas ua peb cov duab rau peb no ntawd na. Ces thaum ntawd ces Tsheej Muas tus kwv mam li lawv qab tuaj ces nws mam nqa dej siab dej ntsws tuaj txhawb tuaj hlub peb na, tuaj pab rau peb cov tub hu nkauj peb peb leeg na, kuv yog ib tug, npawg Txoov ib tug, npawg Khwb yog ib tug mas peb peb leeg yog tub hu nkauj tag nrho lawm. Ces nqa tau peb ib leeg 200, ib leeg 200 txhiab na, tab sis muab ntiam lub foom npis na. Lub foom npis mas nej lus teb chaws mas xyov tes yog li cas tab sis mas yog lub hnab uas yus ntim ntim nyiaj lub hnab ntawv ntawd na. Ces nqa tau peb lub ntawm ko tuaj ces muaj npe tib si, Cooj Vaj lub mas nws muaj nws, Txoov Muas lub nws muaj nws, Khwb lub nws muaj nws na. Ces thaum ntawd na ces thiaj mam tuaj ua peb tsaug na, ces thiaj mam li tuaj ua peb tsaug ces peb zoo siab heev na thaum ntawd na, ib leeg 200 txheeb peb kuj tsis tau muab qhib sab tab peb zoo siab heev, peb zoo siab hais tias lawv kuj txhawb nqa peb, peb kuj txhawb nqa lawv thiab ces sib pab muaj kev vam meej mus tiag tiag. Ces peb los txog tsev na yom, ces peb los txog tsev na, peb los txog rau nram xav nam ti na, nram lub xav nam ti na, ces peb mam muab peb cov nyiaj thau saib ces yog ib leeg 200 na. Npawg Txoov wb na, thaum ntawd npawg Khwb tsis nrog wb los mus na, npawg Khwb muaj npawg Khwb kev na, ces wb mam los saib na ces ib leeg 200 txhiab. Ces thaum wb saib ib leeg 200 txhiab ntawd ces zoo siab heev na, zoo siab heev ces wb thiaj mam muab wb cov nyiaj hu nkauj cov niam cov txiv los sawv daws txhawb nqa rau wb ntawd na, los suav ces kuv li tau 850 txhiab, ces nrog rau 200 uas tij laug Rau muab ntawd thiab ces yog 1 lab 50 txhiab na. Ho qhov ntawd na nrog rau muab teev tag nrho ces 1 lab 50 txhiab ces npawg Txoov qhov ces tau 700, cov nyiaj cov niam cov txiv txhawb dej siab dej ntsws rau wb na, cov niam cov txiv hauv lawv zej lawv zos tuaj pom wb na, ces npawg Txoov qhov tau 720 txhiab. Ho nrog rau qhov nyiaj lawv muab 200 thiab ces yog 920 txhiab na. Es nim no na, Tsheej Muas thiab niam Tsheej Muas nkawd na, nkawd tau hais rau kuv thiab rau nej cov phooj ywg nej tau pom rau niam Tsheej Zoo tshooj YouTube hais tias niam Tsheej Muas thiab Tsheej Muas nkawd muab tau 1 lab kiag ntawm nkawd tus kheej rau kuv tus Cooj Vaj no tau siv lawm. Qhov ntawd tsis muaj na, nkawd tsa puas tau tes rau lub ntuj thiab nkawd puas kawm tau av. Ho nkawd tus kwv kiag los na muab kiag tau 1 lab 2 lawm ntag no na, tab sis qhov ntawd tsis muaj, muab tau 200, kuv nco ntsoov nkawd tus kwv muab. Tsheej Muas na tsis pom ib txheeb li na, Tsheej Muas na. Es tseem mas nkawd qhov mas nkawd tseem hais tias qhov nkawd tuaj tawm tsam kuv ntawm no mas yog qhov nkawd tau pab kuv lawm mas nkawd thiaj tuaj tawm tsam. Vim yog kuv tsis nco nkawd txiaj ntsig dev nram qaum na, kuv hais rau neb, ntshe neb hais neb pim thiab nram qaum xwb qhov ntawd na. Neb tsis tau pab 1000 nyiaj rau kuv li na. Qhov pab 1000 nyiaj rau kuv ntawd, kuv twb pab rov qab rau koj lawm, thaum tas kuv twb hais dua ib zaj lawm, koj nco ntsoov lawm ntawd los. Neb tus kwv pab txog 200, qhov ntawd kuv nco ntsoov os, qhov ntawd mas kuv tsis rhuav tshem na, kuv tsis tau rhuav tshem nkawd cov txiaj ntsig os, qhov ntawd mas kuv nco ntsoov na, thiab cov niam cov txiv lawv pab tau 850 txhiab ntawm ko kuv tsis rhuav tshem na, kuv rhuav tshem tsis tau lawm, ib tug neeg pab muaj txiaj ntsig rau kuv lawm mas kuv rhuav tshem tsis tau li. Kuv yeej nco ntsoov txiaj ntsig li. Ho koj tus ntawm ko neb ob tug ntsej muag ntawm neb, neb tias neb pab ib leeg 500 txhiab rau kuv es ntaus tau 1 lab lawm ntag. Mas niam Tsheej Muas hais tias kuv cov nyiaj uas lawv pab rau kuv mas ntau tshaj plaws ib tsuag npaum nkaus li no kuv puag kiag li no ntag. Mas coj los noj rau lub hli mas yog cov neeg dig muag ib yam li kuv mas noj tsis tag. Ntsej muag ntawm ko dag tshaj plaws na ntsej muag ntawm ko na. Cov nyiaj mas lawv muab de siab de ntsws rau kuv mas kuv tsis muab tais zoo zoo ua ib phau no, kuv tsis muab tso zoo zoo ua ib phau zoo yam phau ntawv no na, kuv cia muab teg nyem kiag ib teg ntsaws kiag khoob nab ces su vooj lauj, su vooj cuag li ib hnab npam lug ntag. Ces thaum ntawd ces neb xav hais tias ua ntau heev ntawm neb cia hais ntawm neb lub siab xwb no, tab sis mas qhov tiag tiag mas cov nyiaj mas 10 txhiab thiab 20 txhiab thiab 10 txhiab 20 txhiab xwb os, twb tsis muab ntau 100 txhiab lawm ces sau los ua ib pawg ces tau ntau ntau ces neb xav ob niag lub hlwb ruam, hlwb vwm, hlwb quav dev quav npua, hlwb quav aub, hlwb pob thawj ntsuas 3 lab lawm, neb xav tsis thoob lawm neb cia hais li ntawd rau kuv xwb os. Ho qhov neb pab rau kuv na tsis tau pab na, yog neb hais tias neb pab tau rau kuv lawm tiag tiag, thov kom kuv tuag na, kuv tuag kaj ntug ntag na, kaj ntug thiab nag kis na, kaj ntug yog hnub qhuab ke, nag kis yog hnub kuv qhua txws, nag nrau hnub lawv faus pov tseg ntawd na. Ho yog tsis yog ne, thov kom neb ntuag ntog toj tuag puag tom tej mus na, tsis tuag hnub no tuag kaj ntug, tsis tuag kaj ntug los tuag lwm lub hli, lwm lub hli tsis tuag los tuag lwm xyoo na. Ob tug ntsej muag dev, neb tsa puas tau tes rau lub ntuj, neb dag tau kuv thiab dag tau rau Hmoob Amelikas tiam sis mas neb dag tsis tau rau Vajtswv lawm, neb yog neeg ntseeg Tswv lawm, kuv tsis yog neeg ntseeg Tswv lawm, kuv yog neeg phem, neb yog neeg zoo lawm, yog muab xam ntag. Cas neb ho los phem tshaj kuv lawm thiab mas? Tsis muaj na, qhov 1 lab ntawm ko na, qhov neb pab kuv ntawm ko tsis muaj na, kuv tsis tau pom neb txoj kev pab no, kuv hais rau neb ncaj qha. Qhov neb txoj kev pab ces yog daim duab uas Tsheej Muas ua rau kuv, daim duab daim niag duab nyiag nyiag ntawd na, daim niag duab ntawv ntawd na, daim niag ntawv xwb na. Tsheej Muas tseem hais rau peb tias yog nej tsis yog phooj ywg mas ib daim mas 30 txhiab, tab sis peb yog phooj ywg peb sib sib pab li na, mas kuv pub dawb li no rau nej xwb na cov me kwv tij na. Ob, niag qau xwb, mas kuv pab li no rau nej xwb na cov me kwv na. Daim duab ntawm koj na muab hais tiag tiag na Tsheej Muas, koj yog tus caw peb tab sis mas koj twb pab tsis tau ib txheeb rau Txoov Muas peb kiag kiag li na, twb tsis hais kuv na, tag nrho peb pab pawg na twb tsis tau koj ib txheeb nyiaj na. Es daim niag duab ntawd xwb twb pauv tsis tau qhov koj tuaj caw peb na, qhov koj tuaj caw peb ntawm ko, peb tsis yog yuav nyiaj los yuav txiaj, tab sis mas koj muab peb lub qe rhuav ne, koj muab kuv lub qe no rhuav ne, koj hais tias neb yog tus pab kuv no ne. Tsis yog kuv khib, kuv khib khib neb tsis pab kuv es kuv yuav tuaj hais os. Neb muab kuv rhuav ces kuv rhuav neb xwb na kuv hais no. Es thaum ntawd na, peb tsis tau siv neb li khoom na, peb siv daim niag duab ntawm ko xwb na, daim niag duab ko koj puas xav yuav, xav yuav kuv nkwm rov qab tuaj rau koj tiag. Koj xav muab kuv daim duab coj mus faus los faus li tiag. Daim duab no tseem nyob na, kuv rov qab xa tuaj rau koj tau nyog na. Tseem tshiab khiv lawm yog kuv muab khaws zoo zoo ho. Daim duab no koj tseem tias koj pab peb xwb tab sis muab xam na, daim duab ntawm koj twb ntaus tsis tau peb cov niag nqi roj tsheb thiab peb cov niag, ib niag tais fawm na, koj paub tias ib tais fawm 40 txhiab na. Koj tseem 30 txhiab koj daim duab ntawm ko na 30 txhiab li cas? Daim duab ntawm ko na 25 xwb na. Tab sis mas qhov ntawd twb pauj tsis tau qhov koj hais, koj tuaj caw peb txhua txhua tus na. Thaum ntawd peb xav xav tias koj siab dawb siab zoo vim yog koj lub ncauj mos mos ne, koj hais lus mos mos tias koj me kwv na tuaj li no li no na, kuv mas kuv nyiam koj lub suab li no, qab zib npaum li no, qab zib npaum li tsom xyooj li no, ntsais vaj li no, mas qab qab zib no mas tuaj li no mas kuv, peb yuav thiaj muaj kev txhawb nqa mus tom ntej. Mas koj yog ib tug neeg txawj ntxias txawj dag, nws zaj dag, txawj ntxias txawj dag, nws ntsej muag theeb dag, nws ntsej muag tsheej dag. Lub npe dab tuag ces muab hloov lub npe zoo, twb tsis yog niam txiv tis rau koj. Lub npe ntawd lub niam txiv tis rau koj niag Theeb Muas, es tseem muab tis ua tias Tsheej Muas. Yus tis yus xwb qhov ntawd, yus hloov yus xwb. Es tseem hais tias tau pab kuv lawm thiab.